gaw ning rai hpaji sharin nga let e, n rau n htau rai gaw, anhte hpe tsawra let, ndai zawn rai na, anhte DFW nawku hpung hpe sa du kawa n rai na, Karai Kasang mungga hpe dai ni garang chyan na, du re ngu, dai majaw, sara hpe anhte kabu gara let hkap tau la hku na, anhte hkawk dum pyi nga ga ngu, ndai hkying dan hta, sara hpe ahkying aten ap ai hku re. Chyeju hpe grai shakawn ai hku re. Tsawra hkungga ai DFW hpung masha ni hte Karai Kasang Re majaw, tinang ra lam hpe tinang jahtuk la ga, myit nawng n su wa gaw rai nga. Karai Kasang chyeju gaw anhte amyu sha ni a ntsa e grai kaba la nga hku re. Dai Karai Kasang hkawhkang hte DFW hpung masha ni hte kanawn mazum lu hta n-ga nna, mungga anhte jawm, Yesu Hkristu a mungga jawm hkaja na matu, anhte jawm ahkying aten lu la majaw, Karai Kasang chyeju hpe nachying shakawn ai. Ndai buga hkalup hpung gaw, Karai Kasang gaw grai kaba hku na jai lang ai hpe mu majaw ngai hku na gaw, Karai Kasang chyeju hpe shakawn ai. Anhte amyu sha ni America de nnan ning nga na, matsan myan ai na anhte tinang buga mungdan kaw na hpun tsat wa tsat rai na, mungkan shara shagu hprawng hkawm ra ahkying aten hta, tinang a asak a matu, shatgan lahkam mi a matu, anhte gaw shakut hkawm ra ahkying aten hta, ndai buga hpung gaw shawng nnan anhte amyu sha ni hpe zin lu nhtawm e, Karai Kasang lam hku mung, lam shagu hta mung shakut shaja nga ai lam hpe anhte chye nga chyalu mung rai nga ai. Nambat langai lang ngai hku na gaw, Karai Kasang a mungga hte ning nga na rau kanawn mazum na matu, shaga la, lata la hkrum ai majaw mung, Karai Kasang chyeju hpe grai shakawn ai hku re. Shaloi anhte dai ni jawm hkrum tsup ai ahkying aten hta, Karai Kasang a mungga hpe mung anhte jawm madat la ga ngu na, ngai hku na gaw hpyi nye hku re. Buga hpung masha ni hku na, grai ahkyak ai hku na, shachyen shaga ya ai, grai hkum tsup ai hku na shachyen shaga ya ai majaw, n ging dan hte rai nga hku rai nga. Dai ni anhte Hkristu hta myit mada shara, anhte a lawt lu lam, In hope we are set free, ngu ai Karai Kasang a mungga hpe anhte jawm sharin la na matu, lata da ai chyum mungga hpe hti na re. Roma ni kaw shangun dat ai laika daw kaba 5, kaji 1 kaw na 5. Shing rai, kamsham ai hte dinghpring wa lu ga ai majaw, anhte a Madu Yesu Hkristu a marang e, anhte Karai Kasang hte mahku mara rai ga ai. Yesu a gawp e mung, ya lu la sagaw ai chyeju hta e, anhte kamsham ai hte shang lu saga ai rai nna, Karai Kasang a hpung shingkang hpe myit mada nga let kabu gumrawng nga ga. Dai hta n-ga, tsin-yam tsindam hta e mung anhte kabu gumrawng ga ai. Tsin-yam tsindam mahtang gaw shakut sharang ai, shakut sharang ai gaw myit marai ai, myit marai ai gaw myit mada ai shabyin nga ai hpe anhte chye ga ai. Dai myit mada ai chyawm gaw kaya kahpa jahkrum mi ai n rai. Kaning rai nme law, anhte hpe jaw da sai Chyoi pra ai Wenyi e, Karai Kasang a tsawra ai myit anhte a kraw lawang hta e ru bang ya ma ni ai. Matut na Roma ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 8 kaji 24. Kaning rai nme law, myit mada ai hte anhte hkye hkrang la ai, hkam la saga ai. Rai timung, mu lu ai arai hpe myit mada ai ngu ai n rai nga ai, mu lu ai mahtang hpe kadai myit mada nga a ta? Matut na Marku a kabu gara shiga laika, daw kaba 5, kaji 36 hpe hti na re. Yesu mahtang dai sa tsun ai ga hpe hpa nawn nna, hkum hkrit et, kamsham ai myit sha rawng nga u, ngu nna tara jawng agyi wa hpe tsun dan wu ai. Dai ni anhte na la sai mungga, chyum mungga hte maren, anhte Karai Kasang a mungga hpe anhte jawm anhte myit mang yu ga. Dai ni anhte Hkristu hta myit mada shara ngu ai hpe anhte gara hku anhte chye na nga ga ai kun? Dai ni anhte Yesu Hkristu hpe kamsham ai anhte amyu masha ni, Karai Kasang a amyu hku na anhte tai sa wa ai, anhte shaning 150 ning hkrun lam hta dai ni anhte hkawm nga ga ai. Langai hte langai myit mada ai lam ni n bung na ga ai. Hti lai wa sai chyum mungga hte maren, byin wa ai lam ni hpe anhte myit mada let anhte sak hkrung nga ga ai. Rai timung, shinggyim masha re ai majaw, dai ni mu mada ai arai hpe myit mada let asak hkrung ai gaw, dai ni anhte mungkan masha gaw grau law ai re. Dai majaw, dai ni anhte de rau nga ai mungdan kaba ni, Sinpraw de na anhte a mungdan kaba ni, mu mada ai arai hpe shanhte kam ai. Dai majaw, dai ni anhte amyu masha ni mung, mu mada ai hpe anhte myit mada let asak hkrung ai, dai ni anhte mahtai law law anhte ni mu nga sa na re, hpa baw re ngu gaw anhte yawng chye na re. Dai ni anhte matut na myit yu na matu gaw, Roma laika daw kaba 5, kaji 5 kaw na, kaji 1 kaw na 5, kasa Pawlu myit mada ai lam, Yesu Hkristu hta myit mada ai lam, in hope, lang hte lang tsun da i, lang hte lang tsun da, lang hte lang tsun da ai. Dai ni anhte myit mada lam de bung ai kun, shai ai kun, dai ni anhte jawm myit yu ga. Kaning re ai myit mada shara hta dai ni anhte Hkristan ni asak hkrung nga a ni? Kaning re ai myit mada shara hta, hpa baw hpe myit mada na anhte asak hkrung nga a kun? Shinggyim masha gaw, langai mi laklai gaw, ngai masha rai sam ai ngu na ngai myit wa yu ai i. Chyum laika hti Hkristan rai sam ai ngu na ngai chye na wa ai zawn zawn nga na ngai myit wa shaloi, shinggyim masha ngu gaw kadai mung myit ai lam n bung ai i, myit mada lam n bung ai. Grai laklai langai gaw, kadai mung tinang myit mada lam byin wa ai nga ai zawn, tinang n myit mada she byin wa ai, ndai kaw nga ai. Karai Kasang chyeju hte ngai jaw gaw, Karai Kasang matsan dum ai chyeju hte, myit ai lam ni law law nga ai kaw na, ahkyak ai lam ni byin wa ai gaw, Karai Kasang a chyeju re ai. Dai gaw, Karai Kasang jaw ya ai chyeju hta, lata la ai chyeju ngu ai lam nga ai. Dai majaw shinggyim masha gaw, kadai mung tinang byin wa ai lam gaw, unconditional Tinang n lata ai sha byin wa ai zawn, lata la na byin wa lam law law, Karai Kasang gaw hkawhkang jaw lam law law nga ai. Ga shadawn anhte myu lawt na n lawt na, anhte law law si na anhte jam jau na i, law law hkrung na anhte mai kaja lam byin wa na i, anhte lata la lam kaw she madung na re. Roma laika hta dai lam ni hpe lu matut ai. Dai ni anhte Hkristan ni, dai ni anhte amyu masha ni, Karai Kasang a amyu ni, gara hku hkawm sa na, kadai hpe anhte yu na anhte lata la na, re anhte jaw ai, masha hpe yu na anhte chye lata ga ai. Makau grup yin a atsam marai gaw grai hpa wa kaba ai majaw, anhte gaw masha hpe she anhte gaw madung anhte yu ai re, mu mada hpe she lawm lawng yu na anhte dawdan ai re. Dai ni anhte matut na gara hku asak hkrung hkawm sa na, dai ni ndai mungga, kasa Pawlu a mungga gaw, dai ni anhte Karai Kasang a kashu kasha matut na tai sa ga, ngu ai lama rai yang gaw, ndai mungga gaw anhte mai myit yu na re. Rai timung, dai ni anhte Karai Kasang a amyu matut tai na matu, anhte n gwi rai yang, anhte myit dawdan ai lam n nga, myit mada lam n nga rai yang, dai ni ndai mungga gaw, mungga n rai na re. Shinggyim masha asak hkrung ai ten hta, grai yak ai lam ni law law nga ai. Ningri lam kata hta, gara hku anhte myit mada na, mai kaja lam hpe. Shing rai, de a lachyum hpa baw ta? What would be hope and its meaning amidst of the undergoing sufferings through life? Dai ni shinggyim masha ni, dai ni Hkristan ni nni nkri hkrum ai, Yesu Hkristu nni nkri hkrum ai, kasa Pawlu nni nkri hkrum ai, asak hkye bungli yawng hpe myit mada shara jaw ai. Dai ni anhte tsun nga ai myit mada shara, dai ni anhte myit mada shara n lu ai amyu ni rai sai kun? Myit mada shara n nga ai hku na anhte dai hku chye na hte anhte, dai ni anhte Hkristan asak hkrung lam hta hkawm nga ga ai kun? Dai ni anhte gara hku anhte lachyum htai na, nni nkri lam grai law ai, kadai shapraw ai. Dai ni mungkan ntsa byin ai nni nkri lam law law, kadai shabyin ai n re, Karai Kasang shabyin ai n re. Masha law law wa tsun ai, masha shabyin ai re, man-made problems, conflicts. Dum nta langai kaw, nan hpu nan nau ni, an hpu an nau ni, ngai tsun ga ga nga ai. Anhte Karai Kasang tengman lam hpe anhte n tsawra yang gaw, ngu, hpyen ngu kaga kaw na n sa yaw, ngu, an nau ni kata kaw na hpyen re, ngu. Anhte chye na hpyen ngu gaw i, chyang chyang san ai, hkat hkat san ai wa i, kaga ni hpe shadu chye ai i. Grau nna hpyen ngu tinang kata kaw na, tinang a myit masin kaw na pru lam re, tinang a nta kaw na, hpa baw myit mada ai, hpa baw hpe kam ai, gara hku hkawm ai, mai kaja lam hte n mai kaja lam, ndai lam ni hpe anhte mu lu ai. Anhte a nni nkri ai hkrum hkra ga ai. Ndai grai hkra ai, tsawmra hkra na re, yawng yawng mungkan ting hkra na re. Myit mada shara n nga sha si galau taw ai, lahkawng, wan tsi, yam. Ngai gaw shi de rau sa shadu ai wa, la ndai wa, grai sorry rai sai, nga baw rai sai, yawng hpe grai tawngban ai hku re. Dai ni anhte amyu masha ni a nni nkri, Myen mungdan a nni nkri e anhte ni a kaja wa myit mada shara nga a ni? Nni nkri a npawt gaw kadai, hkam sha ai masha ni gaw kadai, hpa rai na ndai hku hkrum hkra ai? Nang ngai dawdan ai lam, asak hkrung ai lam, hpang na ban a matu mai kaja lam rai na kun, ni n-gri lam rai na kun? Ngai manang ni hpe tsun ga ai. Dai ni anhte Myen mungdan gaw mabyin shada, nni nkri re ai mabyin ni, sat hkat nat hkat, masha hpe yu yang, tsawra na shabyi hpe nhki galun na shara shatai, amyu nnan rawt jat na, pawn ba na, shangai shaprat na shara hpe sat hkat nat hkat ai baw, i, arung arai hku na ning rai mabyin masa. Anhte sak hkrung nga ai ram daw ni, ndai hpe galaw da ai n re, ngu na ngai law law tsun ai. Lai wa sai ban yawm dik, anhte shawng na ban kaw na law law, kanu kawa ni a lam shagu hta shanhte dawdan myit galaw da ai magam bungli ni mung law law rai na re. Nang ngai gade anhte sharai galaw mayu timung, anhte ya n mai galaw ai. Mi kaw na effect re. Newton a anhte theory ni anhte chye ai. I, gravitational force ni anhte hpe chye ai. Mawdaw yawng gau ga, motion a effect ni hpe anhte chye ai. Mawdaw n hkawm mat sai rai timung, nang brake kabye dat ai shaloi, i, shi a motion, nanhte grau chye ai, ngai gaw ya hte she, masha pyi n tai shi nngai, nanhte zawn masha pyi n tai shi ndai ga gaw nngai. Ya she mawdaw, i, ngai na mawdaw ne, manang na mawdaw shap kau chyam yu. Rai timung, anhte gaw Karai Kasang a chyeju langai nga ai. Dunara aten hta hpa baw byin shun mayu ai, nanhte anhte lata na mai galaw ai. Ngai gaw law law gaw n chye tim, ngai gaw ndai hkrun lam hta hkawm ai 10 jan ning, ndai hku hkawm yang, kachyi kachyi Karai Kasang a mauhpa bungli ni i mu wa ai. Anhte matut na hkra hku sak hkrung na, lata na ahkaw ahkang, galaw na ahkaw ahkang nga ai ndai gaw, dai ni shinggyim masha langai Karai Kasang jaw ai, shangai ai kaw na jaw ai inborn rights, Karai Kasang a shaman chyeju rai nga ai. Chyum laika hta myit mada ai lam hpe elpis, elpida, elpidos, elpidin i, amyu myu lang ai, kasi amyu myu lang ai, noun hku lang ai, verb hku lang ai, myit mada ai, anhte myit mada ai, Hebre laika kaw mung lawm ai, n mu lu ai hpe myit mada ai, hope, myit mada ala ai lam, expectation. Nang tama ma mai kaja lam galaw ai, kaja lam hpe nang myit mada ai. Nang lama mi galaw shut ai, hpa baw byin na nang chye ai. Lagu ai ma gaw n daru timung hprawng ai nga i. Moi anhte ni grai anhte lusha garut ai i. Anhte bum ga de, anhte putau ga de nga, anhte gamadi kaw nga ai. Chyinghkrang lap hte sha shadu sha hkai nu tam hkawm ai rang hte lang re anhte i. Dai ni shinggyim masha ni i, jam jau jam hkawng law law hkrum ai. Lagu lagu sha lam ni law law byin wa. Nga lagu sha lam ni law law byin wa. Dan rai hpa byin na, n mai, mai kaja lam baw n re baw, nang myit mada ra na, htawng rawng ra na, i expectation. Kamhpa ai lam, myit mada ai ngu ai gaw, Chyum laika hta trust, kam taw nga ai, nang kam ai, i kam ai. Confident, i makam, i ndai lam ni lawm ai. Hebre laika hta chyawm gaw, dai myit mada shara hta e marai langai gaw myit makam jung da ai, myit makam mahkra dai kaw i jung da ai. Shing n rai, dai shara de shi shingbyi na hprawng nga ai, in which one confides, and to which he flees for his or her refuge. Myit mada shara, shim lam, myit mada shara, makam, jung da ai. Dai ni Israela masha ni grai makam kaba, dai majaw hkrit myit mung n nga ai. Kachyi sha rai, n law la ai rai timung, dai ni mungkan ting gaw shanhte ja na nga lu ai. Dai kaw she anhte sa na, anhte amyu sha ni mung hpaji wa sharin na hkawhkang nga ai. Anhte na jawng ma ni mung hkun ram dai kaw sa ai i, sa na hkai sun hpaji ni wa sharin ai. Lahkawng, mai kaja lam hpe myit mada ai, makam, mai kaja lam hpe myit mada ai, n mai kaja lam hpe, mai kaja lam hpe myit mada ai. Htani htana hkye hkrang la lam hpe kabu pyaw i, myit makam nga ai, ndai lam ni re. Rai na, Roma laika hta Karai Kasang gaw myit mada ai lam a daju re, i, daju mahkra re. Roma laika 15:13 hta, myit mada ai ngu gaw hpring tsup ai lam re. Myit mada ai lam gaw teng sha byin wa ai lam ni hte n-gun atsam, i, certainty, strength, n-gun atsam re nga tsun ai. Dai majaw, myit mada shara kaba ai masha ni, mung masa hta inspiration nga ai. Anhte law law shiga madat ga na re, laisa jarik de shiga sara ni law san ai shaloi, anhte a amyu masha ni hpe ndai amyu ni inspiration grai kaba ai. Inspiration gaw hpa baw ta? Myit mada ai lam, myit ai lam, myit makun ai lam, hkrak byin na re, hkrak ngai hpa majaw ndai laknak lang ai, hpa majaw ngai ndai uniform bu hpun ai, hpa majaw ngai hpung sara galaw ai, hpa majaw ngai laika shakut ai, hpa majaw America ngai sa ai. Inspiration, hkrak nga ai lam hpe. Dai majaw anhte amyu hpe masha ni gaw i, myit mada, myit makun ai lam grai kaba ai amyu ni, masha ni ndai hku mu ai. Atsam shapraw ai dai. Ya hte nang Bush Institute a masing hte maren Myen mungdan ningbaw ningla nkau mi sa ai. Dai gaw, pu kaw na hpaw mi ngai de hkrum ai. Shi gaw ya mung masa jahta lam hta kata lam shi karum ai lam ni law law nga ai. Ningbaw ningla ni hpe hpaji jaw lam law law nga ai. Shi mying gaw Lui nga re. Shi tsun ai, nanhte amyu ni machyi hkam ai majaw, Myen mungdan ting na amyu baw sang ni hpe masha ni gaw myi npu na ladi nmu hku na n sawn sai, saw lasawn di kau sai re. Dai ni sawn wa ai. Shi Buddha re. Shi anhte hpe hkungga. Myit mada shara, mai kaja lam hpe myit mada makam hte shakut ai, ap nawng ai, shadaw jau ai, shakut ai, shaja ai. Dai ni masha mu ya ai, myit ai lam ni hkrung wa ai, amyu masa, mung masa hkrung wa ai. Hebre laika 6:11 hta, myit mada ai dai lam a matu yin la ai lam re. The confession of those things which we hope for. Dai ni, tinang hpa baw hpe myit mada ai, hpa baw byin na myit mada ai. Dai kata kaw, Chyum laika gaw tsun ai, nang yin la ai, yin la nhtawm e byin hkra nang dai hku hkrung ai. Myit gaw myit mada nhtawm e, nga pyaw dalu lup, nga dalu dalu malu ba ne, nga ayoi chya ma lup, i, n re, nang myit mada ai lam nga ai, nang ngai galaw ra. Anhte amyu ni gaw manang ni shakawn ai hpe grai ra ai, dai ni du hkra anhte ra ai. Manang ni shakawn ai grai ra yang, manang ni na sun hkyen lawm ai amu anhte matut galaw ra na re. Tinang ra bungli tinang galaw yang, tinang a sun hkauna dum nta bungli tinang galaw nga ai rai nga ai. Hebre laika daw kaba 10 kaji 23 hta myit mada ai ngu gaw, dai myit mada ai lam hta anhte hpung shingkang shadan ai, ya sha tsun ai. Anhte hpa baw myit mada ai, amyu sha, mung masa, panglung, gara hku anhte chye na, anhte Myen mungdan hpe anhte woi de ai. Masha jahpan jabung na woi de n re. Dai ni anhte amyu masha ni tsawra myit kaba ai majaw, sasana sara ni sharin ya ai, mungga lam, tengman lam chye ai majaw, rap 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 ra nga na matu, panglung hpe anhte woi galaw re. Panglung a madu ni anhte re. Dai ni ndai hpung shingkang hpe, dai ni anhte gaw shadan shadawng ra nga ai. Hebre laika 3:6, grau kaja ai hpe, myit mada ai lam langai bai shabyin ai. The bringing in of a better hope. Nang myit mada ai shara kaw grau kaja myit mada shara langai bai shabyin ai. Ga zawn Abraham, shi nta langai a shi, sahte re, ningbaw re, ningla re. Karai Kasang kaw myit mada ai hte, mungkan ting a amyu yawng a kanu kawa tai wa. Dai ni, chyawm anhte ten kadun mi hta, anhte matut na myit yu na matu gaw, dai ni chyum mungga, dai ni Roma laika daw kaba 5 gaw, hpa baw anhte hpe tsun nga ai. Dai myit mada ai lam gaw, kaning rai shinggyim nni nkri tsin-yam hpe shalawt dat ya sai kun? How does in hope human suffering is set free in this text? Dai ni, Roma laika daw kaba 5 gaw, dai ni, Yesu Hkristu anhte a matu si hkam ai a marang e, anhte dinghpring wa lu ai. Dai dinghpring wa lu ai. Dai chyeju hta anhte hkawm sa lu ai. Dai hta anhte myit mada let asak hkrung ai lam gaw, ndai chyum mung, chyum daw hta, shinggyim masha nni nkri lam kaw na mung shalawt ai lam re. Shinggyim masha nni nkri lam kaw na mung shalawt ai lam re. Langai, chyawm myit yu na matu gaw, kamsham ai ni nlang, ga shaka ningnan gaw, ndai ga si hpe law law lang ai i, ga shaka nnan gaw ndai hpe law law lang ai. Gaja wa ga shaka dingsa kaw mung ndai ga si ni mung gaw lang ai. Rai tim, law malawng gaw, ndai ga shaka ningnan gaw, ndai kamsham ai ni nlang, law malawng, yawng hpe, malawm makawm, law law lang ai. Karai Kasang hte simsa ngwipyaw ai lam lu la ai. Karai Kasang hte simsa ngwipyaw ai lam lu la ai. Dai ni Karai Kasang hte simsa ngwipyaw ai lam lu la ai hpe anhte gara hku chye na a kun? Shi a chyum laika ga si hta gaw peace nga ga si lang da ai. Yesu Hkristu a gawp e, ya lu la sagaw ai chyeju hta e anhte kamsham ai hte shang lu sagaw ai. Kasa Pawlu nang kaw shi lang da ai, shi a ga si gaw eirene, sara kaba Doctor Ola Hanson grai hkrak ai ga si hku na, shi nang kaw byan da ya gaw mahku mara ai da. Madu Yesu a marang e anhte Karai Kasang hte mahku mara rai ga ai. Peace. Lachyum gaw, ya nang kaw mung lawm ai. Marku laika hta mung ndai lam ni hpe anhte mu lu ai. Shinggyim masha gaw Karai Kasang hte hpyen tai mat sai. Hpyen tai ngu hpa baw ta? Masha shada, masha hku n mu mat sai. Hpyen hku mu ai. Hpyen hku mu ai re majaw, na kanau hpe nang kanau hku n mu ai. Na jinghku hpe jinghku hku n mu ai. Re majaw, nang gaw dai wa a lam tsun ai, kahpu kanau a lam tsun ai, nang kahpu kanau n rai sai, hpyen rai sai majaw, gara shara kaw rai timung, aten n tam ai sha, galoi rai timung, mai galaw hkat ai, mai sat hkat ai. Anhte lahpai ni gaw, anhte gumchying gumsa prat hta majan sum ai amyu re, lang de lang tsun ga. Lahtaw ni yawng anhte hpe shamyit kau sai re. Lahpai myi di du ngu langai sha ngam ai. Num tai na ngam ai she re dai pyi. Karai Kasang hte hpyen tai ngu gaw, shinggyim masha shada mung hpyen tai, galoi mung sat hkat nat hkat mai ai. Kamsham ai nlang, dai ni Karai Kasang hta myit mada ai hte, nni nkri na lawt lu ai ngu ai lachyum hta, Karai Kasang hte anhte gaw mahku mara ai, simsa ngwipyaw lam bai lu la ai, Yesu Hkristu galaw ya ai. Mi e, Karai Kasang hte hpyen re. Tengman lam hte anhte hpyen re. Tengman lam hpe anhte n chye na, tengman lam hte hpyen re. Tengman lam tsun yang n ra ai. Ga shadawn British ni i, nanhte hpe mung masa sharin ya na, hpaga sharin ya na, n ra ai. British wa sat kau na nanhte, nanhte ndai baroi ai. Tengman lam hpe anhte n lu mu ai. Anhte kaji ni i, mawdaw langai mi kumhpa jaw ai. Japan ni wa mat na shaloi, n ra ai, mawdaw n ra ai. Sahte byin ai gaw gala ni rai nga. Nambat lahkawng mungkan majan na hpri ni hte sahte byin ai. Anhte gaw dai n ra ai, kawa nta gaw i sungbui hte nang nga dai grai pyaw. Dai ni anhte hpa na mungdan ra ai. Angwi ngwi sha chye na wa. Karai Kasang hte hpyen tai ai, mahku mara lu sai. Dai ni Karai Kasang hte hpyen tai ai amyu ni, mungkan gaw law law nawng nga na re, anhte mung hpyen naw tai ai kun? Yesu Hkristu a marang e, kamsham ai nlang ni gaw Karai Kasang hte mahku mara rai lu ai. Hkum hkrit et, kamsham ai myit sha rawng u. Hkum hkrit et, kamsham ai myit sha rawng u. Myit mada ai lam byin wa na re. N hkrit n tsang Yesu hpe kamsham ai hte myit mada ai lam byin wa ai. Dai ni anhte tsin-yam tsindam hkrum ai, ya ndai gaw, Marku laika daw kaba 5 kaji 36 gaw, Hebre grai rai dum ai rai ndai ni gaw, tara agyi ni, Yesu hpang sa wa, Yesu hpaw mi jan hpe, sai htaw hpaw mi hpe shamai ai aten hta, sa wa, nye kasha si sai, shi hpyen du ni sa wa, sa tsun dan ai i. Laklai lam langai gaw, manu mana myit ja ai masha ni rai timung, kasha hte seng wa yang, kasha machyi e law, madu jan byin n rai shi i, maya hti da hti, shinggyim masha gaw i, tengman ai hpa tsun tsun n hkap la lu ai. Yuda htung grai ja ai, kasha machyi si wa, Yesu kaw sa wa, oh, Yesu hpa mi lu jaw na kun? Hkum hkrit, kamsham myit sha rawng u, mai na re. Mai sai ai ngu gaw, Yesu Hkristu hte shi mahku mara lam hpe shi myit mada hte, Yesu Hkristu gaw myit mada hte mai sai lam lu la ai, ngwipyaw lam bai gaw gap la lu ai. Lahkawng, kamsham ai nlang gaw Karai Kasang hte simsa ai lam hpe, Yesu Hkristu a marang e, i, shabyin ai chyeju hpe anhte gaw galaw lu ai. Ndai gaw, hkam la sha n rai sa, nang mung kaga hpe lu galaw ai, ngu ai hpe, ndai ga si gaw madun dan nga ai. Kamsham ai ni nlang, Karai Kasang hte simsa lu ai sha n ga nna, i, Karai Kasang hte simsa ai lam hpe Yesu Hkristu a marang e kaga ni hpe mung shabyin ya lu ai. All faithful have power to access this grace in and through Jesus Christ. Machyi shamai ai Yesu Hkristu a chyeju hpe hkam la lu na matu, nang mung dai chyeju hpe i cause to happen, nang mung shabyin ya lu ai. Dai kabu gara shiga, dai majaw Roma laika daw kaba 1, 16, 17 hta kasa Pawlu gaw dai hpe tsun nga ai. Dai kabu gara shiga gaw, dai kabu gara shiga a matu shi n kaya ai, n kaya ai. Dai ni anhte hpa baw kaya nga a kun? Karai Kasang a hkye la atsam re da, dai kabu gara shiga gaw hkye la atsam re. Dai Yesu Hkristu a si hkam ai lam, Yesu Hkristu a si hkam ai lam gaw, kaya shara n re. Dai gaw hkye la ai atsam re, tengman ai atsam re. Masha hpe n kaya ga, mungkan ga na n hkye la lu ai atsam hta, dai ni anhte, dai hpe anhte n hkan hkwi ga, kasa Pawlu gaw ndai hku tsun nga ai. Dai gaw asak hkrung lu ai myit mada lam, garai myit lu ai ni nlang, dai makam masham hte, makam masham hte hkam la lu nga ai. Garai myit rawng ai ni, Yesu Hkristu a hkye la atsam hpe tinang mung shapraw dan lu nga ai. Masum hku na anhte, manaw anhte myit yu na matu gaw, kamsham ai ni nlang Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan shadawng lu nga ai. Hpe ndai gaw ga si langai mi, anhte i amyu ni mung grai na ra ai baw ga si langai nga, boast nga i. Anhte amyu gaw ndai gara hku na i ngai gaw, shakawng ai gaw n rai timung i, ndai gaw myi kaw na grai kam ai re, myi kaw na ndai sai kaw na rawng ai i. Ha, kut hkai ba kai dam ai gaw, nga, nang du yu n re ba na wa ya. Ngai gaw Lauban wa a kashu a, kasha a, kaji a kashu re. Yai, anhte rai dum ai kyang kaja, kamsham ai ni nlang rai dum ai, hpa baw gaw rai dum na, i dai kyang kaja, kaja gaw rai dum ga, i anhte kamsham ai ni nlang Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan shadawng ai amu hta, dai hpe garan kachyan ya ai hta, rai dum ging nga ai. All faithful can boast in sharing the glory of God. Karai Kasang a hpung shingkang hpe garan kachyan ai lam hta rai dum ga. Rai timung, nye a manang langai mi grai myit n pyaw ai. Lauban kaba mying tsun ai langai mi shi hpe htawk ai chyum jawng gaw, Lauban kaba htawk ai majaw, galoi mung shi hpe gaw grai lu na shadu majaw, pocket money pyi jinghku ni kadai n jaw ai. Grau katut sha ai shi gaw, yawng gaw i, oh, shi hpe dai Lauban kaba wa karum ai majaw, jinghku ni yawng mung anhte gaw n ra, manang wa kan machyi na nga taw. Roma laika 3:23, yawng mayawng gaw yubak galaw ma ai. Karai Kasang a arawng sadang, dai kaw dung hprut kau sai. Dai ni Karai Kasang a arawng sadang hpe anhte shapraw ra ai. Yesu Hkristu hpe myit mada let, Karai Kasang a arawng sadang, Yesu Hkristu shabyin shangun ai lam hpe anhte gaw galaw ra ai. Dai bungli gaw anhte gaw rai dum na matu rai nga ai. Roma laika 8:18, ndai aprat na tsinyam tsindam gaw anhte kaw e shadan shapraw na ra ai, hpung shingkang hte shadawn n ging nga ai, tsinyam tsindam anhte hkrum ai. Ndai prat na, dai ni anhte hkrum hkra ai, ndai, dai ni anhte si ai, si htan lashan byin ai, nga shara n nga wa ai. I, lamu ga ni anhte, i, tat sum wa ram mi law ai. Tat sum ai ngu ga lai i, rai timung, ngai gala mung kaw nga shaloi gaw, anhte amyu ni gaw lamu ga dut, zen dut grai kam ai. Dai majaw anhte amyu ni hpe gaw, zen dau amyu ngu yang mung n shut ai. I, anhte gaw zen ai kyang mi kaw na nga ai. Dai majaw, Lauban lungseng galaw ni lam anhte chye ai i, kadai hkawng ma ni hpe san yang mung myit pyaw lam nau n nga ai i, ngai hpe kadai hku zen dat ai, dai ni rai ngai pyaw sa na wa nga ai i. Zen grai chye ai amyu re, anhte amyu ni. Ngai Naga ni kaw ngai sa nga shaloi, lamu ga lama mi kadai hpe n dut ai, shada mi n dut ai, kaga wa hpe dut na hkum shadu, shanhte buga de manang wa sa wa na ngu gaw, lam mat lawm ra. Dai ni anhte amyu sha ni, anhte njang dungbu ni grau law ai le i, lamu ga grai dut ai, anhte nu ni wa ni lamu ga grai dut mayu ai. Hkrung ra nga gaw, hkrung ra nga gaw, lamu ga dut ai amyu gaw, lamu ga madu gaw n rai na re, mari ni lamu ga madu rai na re. Dai ni anhte mungkan ntsa e grai myit kaji hpa amyu re. Naga ni ngai, Nagaland kaw ngai masum ning nga ai, Naga gala mung kaw shanhte buga shanhte up na nga ai, Myen mungga kaw mung shanhte, Sagaing maga de shanhte grai law ai, Hkang ni, Mizoram shanhte up ai, anhte amyu ni gara kaw mung anhte hkinjawng jawng ai shara ya du hkra n nga ai. Rai timung, anhte dai ni du hkra ga madu hku na anhte naw tsun nga ai. Lamu ga dut ai, anhte n tsun ra, anhte a ga madut mayu ai. Dai ni anhte a nni nkri lam law law a majaw, n galaw ging ai bungli ni anhte galaw ai. Rai timung, Chyum laika hta e tsun ai, ndai prat na tsinyam tsindam gaw, anhte kaw e shadan shapraw na du ra ai hpung shingkang hte shadawn yang, n ging ai. Dai ni Karai Kasang anhte hte mauhpa magam bungli galaw yang, anhte tsinyam tsindam gaw hpa n re. Dai ni mungkan e hka kaba lam law law byin wa ai. Dai ni anhte amyu hpe shamyit na masing ni law law galaw ai. Shiga dap langai de ngai ga shaga ai. Ndai lang na, ginru ginsa ga de na majan, ndai Mali Mai wa lawng, Hpache wa lawng, Mali Hkrang wa lawng de na majan gaw sawng ngu dik sai yaw da, shagrawt masing re, hpa baw byin wa, lawu de hka kaba wa ai. Myit yu ga ndai, kadai galaw kun? Yizaju, ndai hka madim kaba, anhte dai hku gala mung sa galaw sa sa wa wa ai, angang akang galaw da, hpa na ndai lang she hpaw ra ai, maning hkan hpa na n hpaw ra ai. Karai Kasang amu galaw ai. 2 Korinhtu laika hta, kasa Pawlu gaw Karai Kasang hpe kamsham ai, hkawhkam langai, Areta, Damasku mare kaw, ndai wa hpe gyit mu, rim sat, hkawhkam wa na matsun amying, n lu rim ai, lawt mat wa ai. Karai Kasang hpung shingkang shadan dan ai lam, ten hte ten n bung nga ai. Mali, kamsham ai ni nlang, nni nkri lam hta lai di lu ai atsam a majaw, rai dum lu ai. Dai ni, anhte Roma laika daw kaba 5 hta, kamsham ai nlang gaw, nni nkri hkrum dam timung, Shadrak, Meshak, Abednego, Daniela, n tsang ra, nni nkri hkrum dam timung, lai lu ai atsam lu ai. Dai gaw anhte rai dum ga. All faithful can boast for having power to go or overcome all sufferings. Karai Kasang a wenyi machye machyang shanu ai myit masin re. Dai ni Karai Kasang a wenyi machye machyang shanu ai masha hte, Karai Kasang a myit, Karai Kasang a wenyi n shanu ai myit gaw galoi mung hpyen re. Dai ni mungkan na majan gaw dai re. Masha amyu law law hpe hkum tsun, tinang a kata kaw sha pyi, kasa Pawlu dai hpe tsun ai. Dai ni anhte a hkum sai ashan a marin marit ai lam hte wenyi gaw galoi mung nhtan shai gara marit ai. Nanhte kyu hpyi yang, grau hpyi mayu ai. Karai Kasang hpe mahkawn shakawn grau shakawn mayu ai. Hkum shan mung sai re hkrung ai re majaw, kayut ai, i, grau sawng ai hku na du ai. Num hpe, la hpe n shadu ai, num shada, la shada, nga sha yang ai myit dik dum ai. Dai ni ndai mungkan re. Dai ni anhte Karai Kasang a myit, Karai Kasang a machye machyang, Karai Kasang a myit atsam gaw shakut sharang ai. Endurance. Dai ni shakut sharang ai masha naw nga yang gaw, anhte amyu myit mada sha naw nga ai. Israela ni kaw, myihtoi ni law law pawp ru lai wa sai, myihtoi masu law law nga lai wa sai, myihtoi 70, hkam sharang ai, shakut sharang ai 70 naw nga mai. Dai ni hte mungdan de re. Dai ni anhte mung, shakut sharang ai, myit marai ai ni, marai 70 naw nga yang gaw, mungkan hpe mai hkye na re. Myit mada ai, lu ai atsam, myit mada lam, n shabyin ai, n awng dang ai, n shadik shatup lu ai majaw, yawn taraw hkam sha na lam shing n rai, n pyaw n ngawn ai lam, kaya kahpa jahkrum ai lam n nga ai, no disappointment. Dai ni Yesu Hkristu hpe i myit mada ai masha ni, nni nkri hkrum yang rai dum lu ai, hpa majaw, Karai Kasang a myit atsam lu ai, myit dik myit pyaw lam nga ai, myit sim myit sa lam lu na, bungli myit zim ai hte bungli kaba galaw na, dai ni anhte amyu masha ni a machyi hkam ai lam hpe anhte tsun ga. Anhte gaw machyi hkam ai shut ai lam law law n tsun ai, kachyi mi hkrak ai hpe anhte tsun na yawng i, dai gaw na ra taw rai nga, hkra ni bai lu, dai gaw bai tsun yu hkau, bai tsun yu nga i. Dai majaw sara kaba gumse tsun ga, anhte amyu gaw da, mungga madat mayu ma n re da i, na mayu ai she re da, na mayu ai i, galaw mayu mung ne na mayu she re da. Maigan na sara ni nga ngai hpang ai grai grai sa hpring hpring, sa na mayu ai i. Dai majaw KBC gaw, kaga mungkan kaw, gara kaw mung n nga sasana department kaba langai nga, n kam ai sara hkan nau bai san u. Ngai mung kahtawng ningchyawng kaw galaw ga sai, nang hpungtau wa dai hpe shi n hti kau dat nga, shi grai zen ai aten loi, du nau law wa la rai majaw. KBC gaw laklai sasana hpa baw nga ai, jahta sasana, jahta sasana ngu nga. Hkra ngai hpang ngai i, ngai hpang ngai du ta he su, hkra du ya, rung na shi sha ni, tsan de dum na zang. Ga Shagawp laika 24:14. Karai Kasang hpe kamsham ai ni, myit masin hpaji, chye ginhka lu na matu, dai hpe tam nga ra, dai shabrai lu na re da, myit mada shara dai amyu ni htum na n rai. Dai ni anhte amyu sha ni gaw, mung masa jahta ga nga yang, moi anhte ningbaw ningla nkau mi mying n tsun sai yawng hte, dai a grai baw machyi wa law, aba Aung San e nang yu hku galaw yau, nang chye hku galaw yau, dai she la taw re gaw masha gaw ngut sai dai gaw, dai ni dai katut je re. Dai ni anhte KBC kaw mung zuphpawng hpawng yang yup tung rai wa yang, hei, la ni gaw yup tung tu yang ga kaja n shaga wa lu. Myit ra mang ra, kalang lang shat n sha ra ten ni nga. Dai ni ndai mungdan gade hpaji chye, hpa majaw Congress nga nga. Dai ni mungdaw shagu na masha ni, DC kaw she sa gumhpraw shama rai na, ten tup myit mang ra, chye ginhka na myit masin, hpa baw galaw na, hpa baw galaw na, myit mada shara hpe gara hku shadu na, Karai Kasang a myit masin hpaji hte sa ra ai lam rai nga ai. Kamsham ai ni nlang a gaw, nni nkri lam hta Karai Kasang a myit hpaji atsam hte, Karai Kasang a myit n re ai Satan a myit atsam hpe lai di lu na atsam nga ai, dai magam bungli gaw anhte rai dum ra ai. Dai majaw, jahtum hku na gaw, Hkristu hta kamsham ai myit mada shara nga ai nni nkri prat gaw langai, hpan da ai lam, Karai Kasang hpan da ai lam hpe matse labye myit jasat hte zingri zingrat ai lam kaw na shalawt shalawt ai lam rai nga ai. Yawng a asak hpe jahten jaza ai hpyen ni hpe Karai Kasang Wenyi a machye machyang atsam hte woi sharawt ai lam ni rai nga ai. Masum, Karai a hpyen tai ai amu a majaw, Karai Kasang a kashu kasha ni a hpung shingkang, Karai Kasang hpe hpyen tai ai amu a majaw, Karai Kasang a amyu ni, tsin-yam tsindam hkrum ai, dai hpe shalawt ai magam bungli hta tsap ai ni rai ga ai. Dai majaw ndai English hku na gaw, Standing on the freedom of the glory of the children of God. Dai ni anhte a, dai ni Karai Kasang a kashu kasha ni a galaw ra bungli gaw, Karai a myit hte hpyen tai ai myit ni a majaw, Karai a myit hte hpyen tai ai ni a majaw, dai ni nni nkri hkrum nga ai mungkan hpe, Karai Kasang hta, Karai Kasang a hpung shingkang a matu anhte gaw shalawt ai lam, ndai hpe anhte gaw, standing on the freedom of the glory of the children of God. Dai ni anhte lawt ai, Karai Kasang a hpung shingkang hpe lawt ai lam n re ngu ga, dai ni Israela labau hta law law anhte nga, Karai Kasang a tengman lam hta lawt ai n re sha, dai ni Karai Kasang a kashu kasha ni gaw, tinang a tinggyeng lam kaw, tinang a sut lu nga mai lam kaw lawt na matu shakut ai lam, hpa wa a matu lawt na matu shakut ai lam law law galaw ai ngu ga, dai ni Chyum laika dai law law mu ai. Dai gaw lawt ai lam n rai na re. Dai ni anhte a lawt ai lam majing gaw, Karai Kasang a kashu kasha ni a, Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan jahkung na matu lawt ai lam, freedom of the glory of the children of God, ndai Ndai gaw, Roma laika kaw ndai hpe tsun da nga ai re. Dai majaw, tsawra ai nu wa ni, anhte ni yawng, Yesu Hkristu hta myit mada let, shi a myit mada shara hta anhte a lawt lu ai lam, lu nga ai, lu nga saga ai re ai majaw, ndai hpe anhte gaw shadan shadawng na matu anhte gaw matut na, anhte gaw Yesu Hkristu a myit, Karai Kasang a myit hte, myit hpaji hte anhte gaw myit atsam de matut na sa wa ga.